Outside Macau. Welcome to the CN Tower. We are traveling 22 kilometers per hour toward our main observation level, 346 meters or 1,136 feet above the ground. If you haven't already, update your ticket on this level to access Skypod, the highest observation platform in the Western Hemisphere. Head downstairs to explore the outdoor terrace and walk on the glass floor. Board a descending elevator there when you are ready to leave. Please keep your hands clear of the door and watch your step as you exit. Bienvenue à la Tour CN. Nous nous déplaçons à une vitesse de 22 km par heure vers notre niveau d'observation principal, à 346 mètres ou 1136 pieds de hauteur. Si vous ne l'avez pas déjà fait, surclassez votre billet à ce niveau pour accéder à la nacelle, la plus haute plateforme d'observation de l'hémisphère occidental. Prenez les escaliers un niveau plus bas pour explorer la terrasse extérieure et marchez sur le premier plancher de verre du monde. Prenez un ascenseur descendant depuis ce niveau quand vous êtes prêt à partir. Veuillez garder vos mains loin de la porte et faire attention à la marche en sortant. Main observation level. Niveau d'observation We're on